no? Baga oras is mag-aalas 8. Nakahigayon kita yan ang anhi pagkanhi han bukid arampuan jadi ha Tolosa nga kung makikita ni ano na imahe ni Santo Cristo o Sagrado Corazon, no? Unti-unti naton, no, na kukungker, unti-unti naton na hihingadaan aton mga karoyago na kinabuhi. Simple lang ang kalipayan, ano? Simple lang ang kalipayan. Amoy niya ng ulot. Oh? Amoy niya ng ulot. Magaduro rin ka haluwag na tuna. Ito yan itong Era Plaza, Aman Imelda Lane, oh? So, gito kahusit Era Plaza, Goodman Liwat. Oh, pero siyempre suga dito ato na babatasan, ano, amoy ninan ko hindi na Daniel Romaldes, no, elementary school. Oh, Awin Plaza niyan sano kita niyan lumakat maglilibutan na kita pero makadila kita anay hasimbahan pingaga. Oh, tanaw Tolosa, Awin munisipyo Tolosa man. Oh, makadiyan kita kan iton ay patrono ana Saint Michael. Oh, simbahan itong Saint Michael di Tolosa. Osay. Oh, logod. Amo to tatong sasakan niya na ngadto ha Igbaw ana Sagrado Corazon de Jesus. Oo man. So tiga kita dito. Amo na ini ana Bukid Arampuan. Atala maghahalad kita, ha? Oo. So diri ngayon kita kukuri ang pagsaka nga diha Igbaw. Ano ba ito? Hanakunahon na ito nga parehasan una. Baga may ada kuad. Thank you this wonderful earth. Oh, God save the world. Sabaton nyo, wala ka pa mahingad to Igbaw. Rayo pa. Ito pa man. Oh, padayo. Pahimulus man ini. Sakripisyo ka pa din ito nyo. Kaya diri kita mahingad to aton karuyagon. Aton kinabuhi. Diri ka magsakripisyo. Good morning. Kumusta ka mo mga sangkayan? Oy. Today is Tuesday, February 7, 2023. Oras po natin alas 7. Oh. Aga kita yan na ano nga ito na Burubalabag. Welcome life. Welcome to myself. Welcome home. People on earth, how are you? Kumakay kita yan na. Siyempre, ma-intro lang kita din eh. Katapos matikad tuluat kita. Ha? Tulusa. Oo. Ay, nainumdum ka mo. Anak ko gisi sa ringan hadi. Baga, mapakadto kita hiton nga bukid. Oo. Kay, pwede magkunusaan na sa ring. Ha? Pero, ato kita na magkukuan maghihimang ra otro kung ato na kita hamay Tulusa. Oo, dapit kay para baga makuan naton sayang ito yung pipinanyakan kundi niyo pinanihibati yan. Di ba? Tama diri. Oo, okay. Makuri pag travel hinuri ko kay mangraw kay nang lanukod ko kamo. Ha? Oo. Martis yan ang adlaw. Siyempre magbuburo balabag na luwad kita, ha? Kay buwas
Miyerkules kanan kasalan ng bayan, may da pagdudumaraon nga kanan perikana interview nga diat aga, may ada kuan, may ada good morning ma'am. May ada ano pa inin an confirmation tala yun nala parang kuha na ya parang ko okay asya man at tuman pagka pinaligid kita para nat na may pakita na iyo man it ngayon nasisilhagan ano it ngayon baga nakikita no. Amo ito na ang Tolosa. Yan po ang Tolosa, no? Tolosa na Corazon Jesus Sacred Heart. Oo. Tulad ng sinabi ko noon na balang araw iyan po yatin na pupuntahan yung bundok na yan. At mayroon na rin tayo na pagtanungan na pwede pala yan na masakan, pwede pala yan na puntahan sa pamamagitan ng pag-akyat. Siyempre alam ka pa naman magkamang o sa ini nga lugar din niya Tolosa kay kung mahinununduman niyo anato na anay first lady ng kundi niya naliwatan niya nakano President Bongbong Marcos amo to na presidente naton. So amoy niya ng ulot amoy niya ulot magaduro rin ka aluwag na tuna. So ato niya na pag papasyadahan itong bungtol at itong Tolosa. Siyempre baga mabiksaw kita usahay may dataton mga lugar mga bungto na aton gihapon papasyadahan pero ini nga akong kapasyada ang kanandiri ng mga sinisiri nga man. So barangay Ulot amo yung barangay Ulot. Masunod kita din ni kaya mo din hiton baga barangay Emilda. May kala siyempre mabiksaw kita pero an aton ini nga kaburbalabag an akong labaga style baga diri parehas an akong idol nga Chef Joseph ano alagad kinaguri rayo tiya burbalabag Joseph and Chef Tebe ikita hitang sang kay tunyo laan baga laban naman siya dalawa nga ano maton labaga ini style baga uri mangraw naman baga orosturya naman. So gadini nga pa maagi hindi niging sasadhan ada ini kung pagkakagabi ano diri ira lang ayan sasadhan anak ko na hunad to nga paluyo. Hindi hit kuan Tolosa siguro tibahinin na aton gyap mga igkas yan mga alien, mga Encanto, mga taga Tom's World, taga outer space pag maruruya gadahin aton niya na ingkakadtuan tapos takbusis pagod baga lagi ito hinahuring ay tungod nga makarawod dadakong takbusis manihi pa sa ira ani na kita yan itong Ira Plaza aman Imelda Lane so gito kahusit Ira Plaza Goodman liwat pero siyempre suga dito ato na babatasan amoy ninan ko hindi Daniel Romaldes elementary school Plaza niyan sano kita niyan lumakat maglilibutan kita pero makadila kita anay hasimbahan Pingaga tanaw Tolosa amon munisipyo Tolosa man
Makadiyan kita kan iton ay patrono ana Saint Michael. Oo. Mahatag na magitang katalahuran. Oh. Di anay. Kumusta? Oo, makadikani ha. Makadikani simbahan, dilamay ha. Mga ngadila ha. Oo, kumusta ka? Okay lang. Oo, okay gud din sangkay. Oo man. Amo ni niya na iton. Ha? Dilamay ha. Simbahan iton Saint Michael di dito Tolosa. Osay. Ada di daluwatan Paris mo. Gaw kita tadahuran. Salamat. Salamat nga baga nakakapasyada kita nga iyo. Saya tiragap simbahan din. Kami tira simbahan din ni. Nahikuan kita nga ni. Pasyada sa ulod ano. Tapos may dali simbahan ano pa ni? Ira eskwelahan, no? Eskwelahan ira to dito. O nga diluwatin niya mo tira din hina. Kana na kahaluagan hito nira baga konit simbahan sa sakupan. For God, love God above all. For mankind, love your neighbor as you love yourself. Oh, thy will be done. Oh, ada po diya tree of life, man. Ano ito, mangga? Oh, usay, no? Usay din ni. Sangkay ko tiya nga, amo ito may hanatiya din ni nga. Kapag ginuusa kita at mga estudyante talon kayo dito kapag ko dito lang natanawan. Kumusta na? Ha? Dari maging kabalik makikita dari sabot. Uy! Dari ako. Bye-bye. Oh. Oh. Pakai dia nai. Oh. Talaga pay la. Di na oh. I love Tolosa. Kumusta ang mga taga Tolosa naton dinhi? Ang mga disugada aton gihapon na di kami adto man abierto man. Kapunhain kita maagi ditong didi ada nira police station ada nira fire station ang pag-agi nga tuhain daw ay amin din yan wala nga di kita didi amin din yan mga lulungan lula ni madam oo ada din pag-agi oh diri gitu igbus lagi ito baga indot pag-agi ni tama ba pakyan na kita oo igbus lagi ito nga dito pag ulingkang ihi na ito nyo kanan bagan sementeryo nira mga kanang pamilya mano pwede magpakyan ha hay nitong pag-agi para nga dihagbaw
Oh, it dida masugad yan to. Oh. May dabayad ano? May dabayad. Oh, waray. Pero pwede diyan na kumuan. Pwede diyan na sumakangad to. Ah, sige. Salamat. Ibibiling ko lang din nga motor. May dadid to. Oh, kayat motor. Oh, sige. Salamat ha. Ayan. Hinahinay lang kita. Kaya pagka kita-kita, kung bagang matalin, at tuman nga ni dito, boulevard itawag ini. Oh, so makaka-object niyo ha. Paya naman. Ano yan, paglusad ta, magdakukang kitahin kuan. Magkukang kitahin na itkanan din niya tulosa mga ira simbahan. O nakuha ta ng simbahan. Oo. Adi nga yan lagi yan din motor. Ginayad na ngayon din pero maginahinay ka lang. Maginahinay ka lang kay ay ka mag upuros. Ayam anton ayam. Si. Labad. Man. Oh, inayad nga yan din Oo, dito pag baking tayo na anon man. May yan hilat baga dead so parigusan. Oo. Agi daw ano. Ba't kaya hilat pag baking. Pwede gad anay parang talot ha. So kung makikita niyo ngayon may nunumduman dito. Balik kita sa estasyon ano, programa. Kung kami magbuburbalabag, obdi kami niyo para makanawa. Balik kita, mga sangkayan, on the earth. May nunumduman niyo, di kita agi ha. Nagtisugad. Dito at motor, didi, at sinisari nga UFO. So may dadida ngayon ko ano, may da ngayon na parigusan din Oo, pero private property. So may dadidiliwat baga maghagdanan na nga aton lot pagsusulsugon. Oo, mausaya na itong panahon amo ko pagpaspas ano man. Oo, logad amo to tatong sasakan niya na ngadto ha Igbaw na Sagrado Corazon de Jesus. Oo man. So tiga kita dito isugad. Oo, amo may hanak hinore man yan kay kung manumdumduman niyo hanakon mga classmate ambot nga man high school man hadto nga baga nangangan himang kami to baga panguan panguyab. Oo, mga magurugyab ba manumduman high school la kay ito mga kuntali baga nagpapadis-padis. Di ako sniper la ako sniper. Alagat sniper. Pud na pud la kay rentalon. Oy. Amo na ini yan. Bukid Arampuan. Atala. Maghahalad kita ha. Oo. So siyempre iya ko igulalot kita nga baga nakan para pag hataging katalahuran hining aton bukid sano kita kumuan. Saka kami ha inin bantay kami tamang paglusad gihapon. So may dangayan baga mga CR na din nga na di ang Bukid Arampuan for the prayer for the lighting of a candle no ay ditong dida. Oo, so Sacred Heart. So Bukid Arampuan, Most Sacred Heart of Jesus Pilgrimage Place, Tolosa, Leyte. So during siguro din yung mga undas may dadin ni kapulisan nga baga nagbabantay kaya may dadida police assistance desk no yan anaton din acting chief amo ba yan Sir Police Captain
Anthony Sanchez. Uy, kakuwang ko pa. Katukayo. Oo. So, di rin ngayon kita kukuri ang pagsaka nga diha igbaw. Ano ba ito? Hanakunahuna ito nga. Pariyasan una. Baga may ada kuan. May adaw bagahin waray sugad ini. Oo, good man. Makakuan ka kay takod kay may ada man tinin nga kuan, inin nga karaptan. Jesus. Pare pangay kita makakerayo. Tigin na. Kuan man dayon kita. Siya niya stasyon na din eh. Siya niya stasyon. Oo. Pwede nga yung 14. Oo. Oo. Siya niya stasyon na dito. Oo. Baga may da ngayon ihin kuan istasyon. Oo, 14 Station of the Cross. Adto na. Ikulani papakita. O sige. Ako pala check kuan. Ako pala ito niya sa pagikitan. Pupay ka pining exercise. Baga una-una no. Aga. Tapos susuguan kapag pasin bugas. Kaduha ang istasyon. Ang pagipakulo ba dahil ni ataw sa dagat. Oo. Hagi. Oo, speaking ng mga Rohay School, amo itong mga trip-trip na sa Kasakang Bukid, Katima, Mayug-Urugyab. Tapos nagbubuta ka to kay speaking of which, oo, yun na maram ka mo anak kakagawas. Oo, speaking of which, ay nung duman lakuhan mga nagbubuto ba kaya nagkunikan ka ng high school, mga barkada. Oo, anak kakagawas kay anak kong tatay ani yung mga anak mga kuan mga lalaki bakit damo sobrado siya dadto kupukup amadit kupukupo ano. Oo, 14 hira inin inanay nagpangita hiraha tugigaraw kay itatay ang trabaho hadto kuan board member para paninis yung black bar. Dirigid balit board of director ng BIR nasa niya dito tigigaraw pinagi hiton itira nagkaadahin na naghiayo na hira amo nga nahimugso kita ano yung ubos sa sangkay man ito niyo pero siguro proud to yun at tatay proud to gyapita kon yan at proud yung tak nanay. Oo isa gito baga sugadhan mga sitwasyon di rin man kumplito ang pamilya nga akong gindakan sahay nga ni ang nagbubuto kami nagbibiling ito ni Rahino tim tatay tim tatay asa rin laki ito ato na trabaho pero yung talon ang butimano Dexter na anong dumito anay paway kita pinadula ang butano nga di patingaran hadto dik maaram kuya di ngayon di ka o nagkunin nila sa ka kumusta? Morning sukot ka mo makan eh sumaka every 2 days lang ako kay day off taga din ikala taga doon, dire taga proper proper pero
nakapira ka na magsinangkuan? Nakakadua every week. Oh, every week. Tikang han kasta. Baga practice la. Oo. Oo. Oh, thank you, thank you. Oh. Sorry ngayon din. Mami ka na, kadoon na kita pakiana. Oo. Wala ka tro. Pakagurgin hawain natin, makakuan kita. Nakunaw na ito din nga may mga kabagwakan pa di rin ngayon. Apa yang aga? Makuan, ngadi pasyada. So amo ini baga may dangay ngip di CR. So amad to no. Nagboboto ako. Dani kadto ni ragin titinuyaw. E may dako to sang kay gihapon nga durong kay ang yang. Basta lagi apya na. Lagad. Ay nanay, away mo tatay. Adto. Ayaw la secret. Wah. Ses kano na purutang kalakuno ni Manlanda. Basurahan, gintutubak kapagod. Piningaw nga kapag sasakon. Nauntayan nga yung tikad to. Pahimulos man ini. Sakripisyo ka pa din ito nyo. Kaya diri kita mahingad to atong karuyagon atong kinabuhi. Kung diri ka magsakripisyo sahay itutumba kita, sahay papakulob kita, maagi kita yung kasisidman. Pero haurang yung makita na itong harani na itong kamatuuran da igampo mo kami. Oo, niyan tapag uli. Mapakaliding na laak. Mapakaliding. Tigla kaya natin ito nyo. Bagak nasing natin paniranan ko nala sa ito'y ayan yung puro tangkala ni Manlanda sing latiluwi baing kala kuno igin utot. Wala ka tingin utot nagpapakatamay. Amo to na mga kamurulayhan unan bata hasta yan na mulay lagyap. Pero pasalamat at nga nakita kaira. Nakita na kaira yan nga kamaghusay trabaho. Mga professional architect. Oo. Ada pa nga samboy nagpulis. Nakita ka na yan na. Rico na. Sharing pa niya. Ano una mga pinanamay la ko no. Pero darang palimbasog. Ada nakikita at resulta. Basta wala tinatamakan niya tao. Oh you know. Lord, thank you this wonderful earth. Oh, God save the world. Sabaton nyo, wala ka pang mahingad to, igbaway rayo pa. Ito pa man. Oh, padayon. Woo, man. Usay. Woo. Woo. Where's Magellan? Magellan is coming to town. Tabi po eh. Woo! Paghihingalong kagad kay nagsasaka sige timyaw-yaw. Kakawara-wara pa naman timistorya to nyo. Tatay naman, high school naman, barkada naman. Inano ka nga? Inano ka to nyo? Ha? Hoy. Dida.
lulusukan. At ito ng paglulusukan. Kapot to nyo. Sigurado makatuspok ka naman hinin yan. Magamaw luludog sa tiil. Kinmarigok anay ngahaw kay pagbala sa aton mapingit. Amo na nagadadamay ha. Pagila ka mo o kamot kinupurian sinanawala da kamo liwat kakatamay kamo ada eh sayang good lang ay ka man sugo ah oo adi kalindungan liwat katimang kalindungan pagidaw amo na ini pagidaw oo amo na ini at nakikitan ta amo na ito ya oo amo na amo ito niya pagidaw kaya nila hari na man wow padi kami ay na pwede pag okay oh ada yang tulusa wow oh say tutunawan oh and then oh kumida din hisurudlan anya ito man niya oh pangon din ni oh adi ako kasingan niya imo kung makilala ka makita ka personal na anak ko maiyan na nagkinihiningiyap ng kakanya igbaw adik oh kahusay din ni ano niya oh may duta pa baga pasukan
Marisirakan. Pero ginsarotso. Ang tanggal. Ha? Tapos hindi kikita mo na itong ambaw. Itong awan. Amo na yun itong atong ginihingyap. Ungara, no? So ngadto na ito ng tikad to tanawan. Oo. Oh, hari ang tulusa. Oo. Okay. Today I conquer. Tulusa may tao dito nga ba? Ruins, no? Nga ka. Teman ya. No? So pagkaya na mga oras is mag-aalas 8 nakahigayon kita yan ang anhi pagkanhi han bukid arampuan didiha Tolosa nga kung makikita ni ano na imahe ni Santo Cristo o Sagrado Corazon, no? Jesus o ang Sacred Heart. So maiha ko na inigihapon tikang pakabata nga makakanhi. Umidad kita yung sugad din nga edad 46 mga 47. Diri lagi hapon harumamay bisan baga may ada kalsada, may ada natong gisasakan nga semento makapoy gihap. So I mark my calendar. Today is para ako na unti-unti naton, no, na kukungker unti-unti naton na hihingadaan aton mga karayagon na kinabuhi. Simple lang ang kalipayan, ano? Simple lang ang kalipayan. Anaton nga ni baga paghuribalaghan pagkurukad to mga buro barangay nagkaka-oris kapuhang gihapon, pero magano man kita kay damo gihapon iton mga unexpected event, mga napabulig, mga diri ta maiwasan nga circumstanhiya ta atong kinabuhi. Ano-ano pa man, unti-unti naton gihapon nakikilala ko ni hino isang kay Tonyo. Oo. So pinagito naton paghuribalag, pagburubalabag. May din naton mga lugar nga hiya ko mismo waray ko pahingad tuwa. Sugad hini nga lugar, hini nga Tolosa. Marisyo, ano? Yan na. Yan na pala. Yan na pala kitang adlaw. Pebrero 7, no? Pebrero 7. Naingan ni kita. Han Igbaw. Han bukid arampuan didiha Tolosa. For how many years tayo sinisiplatan. Yan na pala katuman. Baga-baga ito ni sinisaring nga kaihan naton nga ginainampuon ginihingyap mga ungar ha aton kinabuhi. Mag-aagi gudman kitahin mga kasaypanan, mga paghipakdol, mga kasisidman, sugadhan aton ginagian yan ang pagsaka. Ang Ginoo aada nagpapamatuod pareha si tiya paghigugma nga waray katapusan salit nagdududuro pa hiya. Ikita nga tao nga naaring pasaylo, ikita nga mga tao nga maaram ito't binubuhat ng mga kasalanan. Kung magiging totoo lang kita atong kinabuhi, siguro naman magdiano pa kita hinkaraot pagkiton hitibang nga tao makagarahom lagi hapon kita matubtob. Lagi hapon ito makakapag siring pa husga kung hino kita. Pastilan, ano? Makalilipay. Oo.
simple ko lang ang kalipayan ano magburbalabag. Para iba guti ay ini nga butang para siguntahin mo untang Australia. Pero pinagiton ako na pagburbalabag. Hin nga ato na siring pa misyon. Di rin man naton may hatag na tanan naton mga karuyagon. Hingyap ko ano nga aton may mga sakit magka uupay na ladayon. Waray na rantuson. Aton baga nagaantos matima na. Para ini na anira bibilinan. Uy ano yun Rick and Jean. Uy damo din magurugya bali na kita oh. Badaw cheater ka. Ino ka na cheater. Oo. Speaking of cheater, magdiano kita hing kalisbut ano. Magdiano kita hing ka kuan ito natong kinabuhi ano. Basta importante maram ka mag-amin iting mga salangan imo nat gibasulan. Siguro naman everybody is deserving. Everybody deserve a second chance. Makalilipay nga nasingan ni kita hinin nga irabong to. Makapanlanaw ka no, makatayaw ka. Kung patiunan ho kahusay iton atong kalibutan. Asay pa ba kunit atong kinabuhin aton makikitaan. Makilala naton kay makasaring kakarasat kinabuhi ngayon. Hindi ano pa ano naton ginagian. Oo. Anak ko na ho na nga nga trangkasuso anak ko na ho na matrangkasok yan na. Kagabi baga nagchichil ako kay baga sige naman na lang bagay nuran-uran yan turutarit he. Oo. So ano man siyempre nautod-utod na natin mga istorya na akong kinabuhi ano, anak akong mga buruhaton, anak akong pagkatao, istorya na akong pamilya. Siyempre di rin man dahil sa lakaw istoryain matatapos dayon ano. Damo pa tat paghihimang rawon nga dapat kasta o bisan magtakas ka mo. Adalagya pa ako diretsuinin nga itong pagurbabalag. Di kita baga mapataranta iton ano pa nga mga challenges ano kay nakita tanan naton kinabuhi, nakita tanan kung ano naton importansya, nakita tanan kung ano naton buruhaton. Tatalinguhaon kung kadadlaw may ada nato na imuon nga ustoryahon no. So inahinay kanunay la diri kayo sa lakhandos amo na ini kay badaw itong 35 minutos nga atong pagurustorya guti ay pa iton para na akong 46 anyos nga pag inukoy din niya kalibutan. Okay, so thank you Lord. This has been your friend from another stars. Woo, tangkay Tonyo. Woo, good night, sweet dreams, mama, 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 chup chup. Woo. Oh, thank you Lord thank you niyo pagpuda akong gyapon nga ni Higbaw. Salamat.